المشي على البحر. Doğan geldi. Kıymetli geldi. Bana destek yapmak için bunu yaptı. Aynısı şu anda. Bu yaptı. Tekrar olması da teşekkür ederim. Adaptırıyorum ben. Baban geldi bir şey dedi bana. Dedim yok onların dedim başka arkadaşını arıyor. Evet evet. Ben hallettim zaten. Onun bir haberi yoktu da olsun yine. Ya bana dedi hayırdır dedim hayır. O dedim eski bir arkadaş var plajda. Evet. Ondan buluştuk. Tutma. Aynen.
Abi kendi bakıyorum.